N saɣibu ŋɔ yaa Dagbaŋ a nyɛ ti bi nyɛ samli nyini n-nyɛ samli maa man bi nyɛ samli di zuɣu di lan yɛli a. Mani n-nyɛ samli wula? A ka wula man bi nyɛ samli domin a gba lihirimi din chaɣ n yɛn yɛli ti bi nyɛ samli maa bi yɛli shɛli. Ninsal yi zuui watamilo n-chaŋ ha ti bɔɣili ka watamilo maa ti bi viɛla n yɛrila ka di bi mooi. A ni tooi zani ni yɛli ni a nyɛla samli, dama a di pun zuli mi. A yɛtɔɣa yoli, yɛtɔɣa yoli ka a yɛli maa, ka di a lahi wuhi mi ni n zuli a liya. A m bi yɛlimi ni a A bi zu ka a wuhi maa. A ka nyini n-nyɛ o aliya ni ʒe o maa, dɔŋ ŋun lee ka o yɛn saɣi yɛli ni o boor o, ka yo ti asiraachi kpalim mini kɔbisinu n-yɛra do maŋli zaaha. Naɣ a ni zaŋ o chaŋ ti yihi m-mali mam zakuŋ. Ka a su ka a zaŋ ti lab o. A di ŋuna a Yaɣ tiri yɛn bindirigu nyɛ maa ni bi kɔbisinu. viɛli maa yɛla. A m bi mi mi. A mi di yɛla, wula ka a. N jɛla n yɛri ni dee. Ee, ti nyɛla samli ŋɔ maa. N nya samli bi zu ti mi. Di zuɣu di ka yɛtɔɣ shɛli, man yaa bi bɔri gbaliŋ. Deemi a liɣiri. N je. N je liɣiri maa. Ka a je ka zaŋ ti ma ni man niŋ li wula? A gba zaŋ ma nyini di pun zaŋ ti ma, to a gba zaŋ ma, n gba bi bɔra. Nyama, wula ka bɛ wan niŋ ma din nyɛ laɣ jɛpa? Ti pun bi diri kɔbisinu la ti bi mi. Wula ka bɛ bɔri ni bɛ yi ti kɔbili ka ti yɛn yɛn Ka man balima ŋun kɔŋ man gba ka ti ti counterfeit. Maria Rosa, sorry. Mendoza, I'm sorry. Maria. Shee domin biɛhigu maa ni be shɛm maa nyɛvuli ŋuna bee dimaŋ ŋɔ ŋuna paɣa ŋun di maŋ zaa duhi yili di zuɣu di tu ni a kpaŋsi o ka o gba di nyɛ ʒi shɛli kamani ti ni ku niŋ shɛm ŋɔ maa dini n-nyɛ amiliya maa Ɛhɛ asarachi din yi ku yɔɣi amiliya m-bala maa a baŋ a so di tu ni o mini so yi beni di tu ni o gba yina nti niŋ binshɛɣu kam ka di dii di ti niŋ viɛnyɛla. Kaman o ni di kana ŋɔ ka di nyɛla a fun kulimi na maa a di yɛn duɣimi ka yi di ka ti zaaha di ka yi dee yi lan chaŋ o yi ʒini ʒini ka chaŋ yi di ɛhɛ di saha ma dee lala maa zɔri maa kpaŋsiri mi. Man di yirimi ka yi kana maa ŋɔ di zuɣu yaa ti paami duu ka n lee bo laataa ka a du palli ti ta bindirigu na ka chɛ ti ku tooi ʒi di N to iska chidi. Whoa, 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 whoa. I was picking up your clothes in the closet. I was about to throw your jeans in the washer. Till I saw a piece of paper saying Tasha. I gotta say, I found this a bit shocking. It's some receipts here to say you went shopping. You bought some Nike shoes. Why you buying stockings? Boy, how could you lie to me? Thought you would die for me. I'm not accepting another apology. After 3 years, I'ma let it go. Can't stand around crying no more. Kaman wula kaman a kpa zaa ni ku zaŋ ma na nti zaŋ ʒili n-dihi ma vi shɛli maa. Kaman Sadiya, man ni di mi ni ŋ-ŋɔ zuɣu ka m mi na kanna Naawuni zuɣu Naawuni ku kanna. Kaman ma mi ni kaman a nyɛla takahi dirili zunzun ŋubira. Kaman ti ku kana nti ku ʒi ninsal so tooni maa kaman ninsal bulee bala. Nyama waan ŋuni n-ye liiga kubili n-tom kpuɣi jinjam kubili m-pahi di zuɣu. Namdi maa man bi nyari soli kaman a ku chaŋ ti doli toons kaman ka kana ti doli irin ninsali ŋɔ kaman n do buɣu yɛn wali ka a bɔhi bɔ ka o ku yɛn wali ka a bɔhi ka o tom bi zɔri ma nambam tom bi zɔri ma vi kaman kaman ka dabiɛm shɛli bi mali o kaman man Natasha ka n tooi ʒiya na ka o tom tuma dama o tuma ma n yiri mini kaman laa shii yɛn ta ka chandi ka ti yɛn chaŋ n naa zuɣusaa di yɛn yɛn chaŋ amaa n bi chɛ a taali kaman a ni zaŋ ma na nti zaŋ ʒili sari kɔhi so tooni ŋɔ ku zom Naawuni maa n-ku nya n doo ma sara ka o kɔhiri ma. Abba! Ka a ku zaŋ mina kaman ti ku zaŋ ʒili o tooni. Binshɛɣu kam bi zaŋ ma. N dɔɣi ku zaŋ mina ti ʒili o tooni maa. Dini n-ku biɛri ma. Kaman niriba yi ku nya n-nya ni ku ʒi o tooni ka o tom bi laɣiri ma gba vi n-nyɛ li. Vi n-nyɛ li. Amaa m bi chɛ a taali. Naawuni yɛn bahi. Yɛtɔɣa viɛlli ka o lan taɣi ma zali ni o yɛli. Who is to be blamed? My heart is to be blamed. Kodama sumbago, komile nye jame jergu. Amiso nye jergu, adala lunga oitu wara kanyara. Mbeche kantalima, anchang nye yelma mano chalentali no nolma tima. Kodama mada yelma ni mirkanti balam mandim no. Eh, Gabriel. Oh, amisana. Eh. Marhabu. Marhabu. Oi. Haba. Oho. Bihi maa dee n sɔɣi puli maa ka n bɔri ni n dɔndɔ kaba kaba kpɛ maa. Nyɛ ŋuna tam kaba a ku bɔrila tuma n ku bɔri tuma. Eh ah ka yi bi niŋ ŋɔ yɛn niŋ din ka a di nyɛ doo maa tuma ni ba. An ba maa ka niŋ wa. Eh. Ah. Ba n tiri ya. Na na. Na fa. Yiŋ bɛ wula. Na. Di dabisa ayi. Na. Na. Di gbɛya. Mbo mbo mbo. Oi. Na daa chɛ gafara gafara. Ʒini ma. Oho. Ai, ami ka nyimbi dee a bi yɛma ni ami sani kanna. Eh. Eh. Oi. Mana daa ku yɛli maa. Naawuni ni mali. Ami. Ka alaafee ka di. Alaafee. Alaafee. To. Din niŋ shɛm maa, a ni daa ku yɛn ni lihi nya n suhu ni bɔri so maa. Ka di mi niŋ m mini o m-be sambani polo. Ni mi ni pahi shɛm maa, o lu n-zahim ni bɔri shɛm maa ka n yɛl o yi ti kana ka o pɔhi. Oi. Ai, din ŋuna di di niŋ nyaɣisim zaa. Di viɛla. To din lee beni nyɛmi di maa daa yɛli ma nyin di bɔri do so. Oi pam daa yɛliya. Ka yɛli din tu ni o mali binyɛri shɛŋa zaa sa. Bee ka laa? Eh, laa n-nyɛli. To ka daa ali n vihi o ka o mali a ni bɔri yɛltɔɣa shɛŋa maa zaa sa. Oi m baba. Binshɛɣu kam binshɛɣu kam ni bɔri maa di bela o ni. Ka o lan tom mali li. Lala? Binshɛɣu kam. Ka daa wa mali dee kikirim taachi maa. Din paɣisiri maa. A paɣisira ka yɛli maa. M baba. Maa yi kaman din pa do so ŋun gbubi li maa n ku chɛ ka o kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. To chɛla ka daa o dee o mali loori. Loorinima gba. A nya Alhaji Sabin Kuri jirambiisanima maa. To. O pun pun ŋun pa n-su. Oho. O ku nyɛ laɣiri hali nti chaŋ ti dandali. To o ni bɔŋɔ maa, Sabin Kuri lan ka binshɛɣu ni, ŋun bɔŋɔ m-pa nyɛli. Ai! Man yɛli ya maa mi ya. Ai! M ba binshɛɣu kam. A parisira maa m-bala. Sha. Stars, man call ka bi to pa. Oi! Ah, ami ya ka bi ka ti kana ti pa. Ban ko. Ah? Ah, ti niŋ ready. Okay, okay. So to kam na na. Okay, okay. Okay, okay, to. No, I to. To. Bye. Nyɛla di gbaai ma ee a ba lahi ka luɣu shɛli pahi n zuɣu bee ka laa a ma mi gba yaa so lahi ka luɣu shɛli pahi o zuɣu a lahi ka so ee ma so n pahi a ma zuɣu di zuɣu din ku bɛni nyɛmi ma yɛn ŋmaai sarati ti o o yɛn ni yoya zuŋɔ ka biɛɣuni ka dali ka o yo ka yi ti kulisa ti tu o yi yɛn niŋ shɛli kam ka yi ni ti dila dee bunya ka yi lee yɛn dila krismas ka Kile niŋla a bimbimbim N ba ka na miligi din bɛ din kpalila yisa. Yɛn ŋɔ yaa Ehe. ti niŋ ku yɛn dila paati. To. Ka amiliya maa wuhiya ka sokam baŋ ni man Natasha n da amiliya ka bi niŋdi maa. N tɔri viɛla. Kaman town girl di tuna wuhiri levels. Mbo tɔri zuɣu zɔri. Ni bɔri ni bɔha shɛm. Man bia n bala man ku duɣu. N mi pam man buma lana. N mi bi tɛhi ni ni la niŋ kuri niŋ man buma ni. N ku lahi kpɛri di puuni dahinshɛli kam. N bia maa wula ka a lee bɔri domi n bɔri ni o nyɛ ʒi shɛli suŋ sɔhi biɛɣu ka n sa ti kani ka o ku niŋ wahala bee ka o ku yoli tɛm. N ba ŋun man pun yɛl o bɔri shɛli ni bɔro. Ma ni bɔro shɛm ku nya n ku bɔro mi ni kaman n zil o ka o leegi n daamiriya paɣa. O ni bɔro bɔri shɛli m-bala. Din ŋɔ a nia viɛla. Pirila nia viɛla ŋɔ maa zuɣu. Man bɛ niŋ a yɛtɔɣa gbaliŋ. Di zuɣu man ku yɛn niŋla binshɛɣu kam amaa yi kuna ka n yɛl o. A ba pirinima ni tim ti yɛli ba. A ba kpeenima ni tim ti yɛli ba. Di naai maa di zuɣu wai afa a ni yu a sarachi o yu a sarachi alamin ya ku yɛlima Dagbanli ka ku tina sa o malila buru nyɛ nira o malila de jɛrigu nyɛ nira dama yɛn shɛm maa ma jɛrigu nyɛ nahi liɣiri ka yɛli jilli ee afa gafara ya tɛla niŋ ŋuma ŋuma bia dɔɔ de shee n buhi o nya di tuni ti de a yu a daasarachi wɔ zuɣu shɛm bɛ kala tɔri zuɣu tin zamzam maa a ni yuri miliyɔn pishi o daasarachi ba ka paɣa lɛbi a paɣa yaa viɛlim bala di zuɣu di nyɛla a yɛn yomi din tim ka chaŋ. To din ŋuna din kana shɛm maa di nyɛla yɛlibigirili dama n di bi mi ni ni kana di din lɛbi lala to din mi ni niŋ ka di zini kaman sarachi yɔbu yɛltɔɣa maa shee n kuli yɛn ka labina. Ai man yɛli a ni yɛli shɛm ŋɔ maa a ti tiri gbuni di din bala maa. Ni labina ni labina. Tɔri pa taali. Naawuni be Ka san kana. N san kana san kana. To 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 tɔri pa taali din ŋɔ so niŋ yɛda. Naawuni be suŋ maa n sa ku chaŋ puni n sa n do kpɛŋɔ n guli a sarachi liɣiri maa. To. Di zuɣu nia maa ni ku niŋ ka di yɛda ni ŋɔ maa di gbaai m maa. Di zuɣu di doli a na bi yo a sarachi ŋɔ. Yi ku yi ha yi ku vuligimiya yi sanga yi ni nyɛ shɛli yaa. Vuligimiya yi sanga yini wɔhim timo yaa. O pɔri gbaai m maa o pa o pa n ti pa bɔŋ m maa. Chamiya zaya tab chaŋ. Kuli nyɛmiya buɣim. Alia. Alia. Oh, yimna. Ye chaŋ jahama yiŋa nti da bulooku tima na ya. Dima. Cham cham yo yo nti da bulooku tima na. Yan zaŋ mi larigi noli a wumya yo. Dim valiŋ. Ya chaŋ ti kpalim nimaani. Puu maa zaa ko ka chaŋ ti kpalim bɛ maa ni ka chaŋ ti gahim la kuɣa a bi da bulɔk maa ni n nyɛbu n jɛra ma ice block kom kom bi yi kpulim kpulim niŋ kom niŋ loba ni ka di kpulim kpulim nyɛ zaɣ kpulli ŋɔ maa ka nyɛ zaɣ piɛlli bɛ loba ni maa da diri ka yɛli n chaŋ ti n gahim kuɣa maa ni n yɛli n nyɛ bulɔk din yɛli to zaŋ liɣiri tima na a lee bi nyɛ kum maa liɣiri maa bɛ ka chaŋ ti kpuɣila bini ŋɔ tima na ka yɛn ni bulɔku Man mi chani ni n ti da ka di chana n ti di nyo di doya ka ni di zaŋ n di zaŋ daɣu ka n di sɔŋ nimaani ka ni di kpuɣi n zaŋ liɣiri maa sɔŋ nimaani ka kpuɣi bini ŋɔ na Na ka ni. Oi! Subhanallah. A wumiya mini a ʒii maa di ku nani. Di ku nani. A shee ŋali ka bi ku zaŋ ti ma na ka yɛn ni paɣa maa. Di nani. Bo n-yɛn nani? Eh? A kpuɣi maa bini. Kpaŋ yiɣisi kpuɣili. Kpuɣili chɛ ma. Kpuɣili chɛ ma. Ŋun ʒili maa, man di a bi sɔri chaŋ baŋ. Man di pun ʒili a ni. Sɔri o. Bɔ ka a ʒiya niŋ? Liɣiri maa bɛ a. Cham ti kpuɣili na, a ni zaŋ din doya ŋɔ ka a zaŋ li niŋ maa, yaa cham ti kpuɣili na, daa ka n yɛra maa. Ka nyi ka n yɛri maa, chama ti kpuɣi liɣiri maa na. O ni nɔri tariti tariti ka gbubi yɛ kurili maa. Chama! Oi, subhanallah. N tima yɛlli ka yi ni paɣa. Biɛɣu kam nyin ku viɛlim. Ai zubaani mala a nyɛ. Saudi ŋɔ nyɛma gba zaa ni jɛri ʒiya shɛm. A ni bin kɔhi maa ka change mi zaa nyɛma. Ai lihi maa nam nyɛ paɣa kala. O n zubaani ni ku kanima ka yɛra yina ti zuɣu ka n kana ku kana ni ti pɔha ka yɛra ni ti ti gba pa nyɛ zuɣu suŋ. La. Oi! Nyɛma n tiɛ ka n suhu paligi shɛm. Ma kaman n man daa pun yɛla yi kaman n bɔrila dɔŋ ka shɛta o mi yina. Ni kaman ni ku bɔri ni kaman ni daa ku yɛra do so ma. A na ku bɔri biyɛm so ma. N doo ka wula ka n ti lan yɛra n je la a yɛltɔɣa mi yɛla mi yuli ŋɔ n bi bɔrili bia maa ŋuna di nyɛla tɛm ka ti zaa yusirili boo kaman n zoba ni yɛra n ni mɔhi yɛltɔɣa ka a yɛri ma ŋɔ maa di zabiri ma pam. N je lala, di chɛ ka ti a zabi n jɛviri fa. Ai di saɣiya m bi lan yɛli. So wula ka ti pun niŋ? O pa yina ti bo ŋuna. Oi, ka bɔb kam zɔri li. Oi! Ka bɔb kam ka di zɔri ma yɛli ye n kɔŋko m bɔb kɔŋko di daa yiɣisila 20 million. Ai bimbo kaman Dawn n ku nyu. So kaman next month zaa n gba daa mi ya shili yɛn bemi. Kaman a nya amiliya kaman bi bɔri irim chinchini di puuni. La. Reesi nima ni gili nima o ka ti yɛn ʒi. So haka piri o nyima to o suya nabi ku yɛn ŋmaami na ti tahi. Kaman ni ŋmaana ti tahi maa mi yɛltɔɣa. M mi a yɛltɔɣa ŋɔ. Din ŋuna m paɣi Naawuni pam ni ti Dawn maa ni pa yina polo maa. Ai n doo. Naawuni ʒili maa mi. Kaman Kaman Tamale girls girls bɛ yaa n-gbam tiŋa. Bɛ yaa ku yɛn gbamdimi. Ai! Di saɣiya. N ni ku be kpe, n ku suɣirila Naawuni ni Naawuni yiɣi ma biɛm tali ni. Oh, kaman zo ni yɛra yɛltɔɣa kaman ka a yɛra o di O nyɛla, ɛhɛn, no, ma nyin naaya ni o nyɛla a bɔrila biɛm, ɛɛm, don, ka a mi nyɛ biɛm. So yaa, din ŋuni yaa, din dali maa. Ti zɔri maa din ŋma kpihi o. Dama biɛm ŋɔ maa di nyɛla time ka ti zaa yusiri li. Kaman this time around biɛm nyɛ ma. Ɛhɛn ba ni ti pa kpe safu ni maa n lan pa biɛm. So a ni yɛri neen shɛŋa maa doo maa yɛn naai yɛm lala. N je lala m bi bɔra sarigi na pala n zuɣu ni n je li kaman n je jɛrili n doo n je la kaman n jɛfiri n lala nyɛ n daantari ma n jɛfiri. Di zuɣu maa ni ku ka a ti yɛla yɛtɔɣ shɛli maa dini n-nyɛ n ni labi yiŋ polo. To a mini ma binshɛɣu kam zaa yɛn niŋ n ti a tibili ma a ka problem kaman n dee ku maagi a maŋa n nabi ni saɣim ma ni laɣiri kaman o yɛli ni n daa mini maa ni o bɔri ni kaman o chila laɣiri kaman ka o maŋmaŋ gba bihi bɛ zaŋli pa o ŋɔ o yaa kana yiŋ di kasi ŋɔ o bi kɔɔli ka Di bom biya ni ka di gum ko n-yɛmda, kum gba yɛmdimi. Di kum ba lan gba ka n-yɛmdi maa. Di ŋɔ a saha maa na benimi. Ka yɛlibu baŋ ka ti nya. Hello. Ah, sweetie. Kum ya malama o. Eh. I'm being a minimum. Okay. So I can na pom pom. No na ngula nku chan shepolo nku be yinga. To. Ma. O be yoma yo. O be yoma. No ku be ra na ba tun kan. Ah, don mo ba da na. Kace wai. Ayyara ma. Ayyara shi. Hello. Hello. Ah, n kana. Ah, n za guli nyaanga maa. Ah, be guli nyaanga. Kula yɛn guli nyaanga palli maa zuɣu. Okay, okay. Okay, so, bye. Ooh, bring it on, bring it on. You, bring it on. You, Life no dey sweet though, eh? If some people know they hate you, so use the number 6 oh and calculate. You go see the ratio. The beef self na me yo, whether na asu them relate to. So bring your own crayfish oh, we go mix oh, oh la. Share na them talk say we no go blow. Share them they see us now, we don't dey glow. Take a look at me now, take a look at me now. We're running things in this town. Can't you see? I don't care who you are, where you're from, or what you do. Just as long as you're chasing money, do what's right, never give up on it. Bring it on, bring it on. Are you ready? Unu ready? No matter how you try, don't you ever fall. Keep your head up high and standing tall. Bring it on, bring it on. Are you ready? Unu ready? No matter how you try, don't you ever fall. Keep your head up high and standing tall. And right. Oi, o paana. Yanayi. Oi, imoi. Oi. Ai, mama yɛlɛ n doo ŋɔ ŋuni o naa bi di yɛltɔɣa. A yi yusi dirigu bee a che. Dirigu maa maa ni sabigu. Ai ka che ma ni yusi diri ma ku tooi diri ma ni diri nuu maa. Chama ku dila nuu. To timma timma na ku luhi ma luhi la bɔɣu ŋɔ. Luhi bɔɣu. Wai, awunya. Chaŋ kana. To niŋ ŋɔ ai a wuɣurila a nuu maa ka n ye. Nomuna ne ku ba. Nomuna ko yihi na ami ma maa na o zaya La. A wuɣurimi ka n ye ye binyɛra maa na. A gba yɛn na ni bɔla n bala. Ka che ka bɔla. To zaŋ mi ka chaŋ. To ku ka nyɛ. Wa. Mi shinkafa ŋɔ maa. So kam yɛli yɛya. Bɛ bɔhim yɛla. Wai. Naɣisi nim. Nakɔtɔ. Ko n dabila ti pili daɣu kam. An gunya har. Ma. Amaa ka tamali ŋɔ din bala. Kamali ŋɔ. To ti ni yuri yuŋ maa, di niŋ ka ti ŋɔri. Baba, yuŋ ni ku paai ka ti ku chaŋ yuŋ kilaasi maa. Kum kpalikpali maa, yi ku kpe yuŋ 2 o'clock, o ni tom ka sokam diri bindirigu, yi nyɛla ban Ami, a yɛli lɛri ŋɔ maa. Ami, oi. Mma. Oi. Lambe. To. Janga. Janga. Mma. Mma, ai na dang hanjum ka nyɛ nim bɛli. A du ko ba bɛli mi gba. Ko ba bɛli mi. Lambe. Tɔntɔn, dukuya muɣimi. Ah, ŋuma yanda. Kuli ŋuma. Ayo, tani ma yi daŋ maa ya. Binshɛɣu ka man yɛla. Mali pa bɔbi zuɣu ka nyɛ maa. Dini ʒe maa. A bin na taariga. A yi nyɛ ŋun ka bukaata. Ai, ma pa. Ti niŋla kuriya ta. To chɛla to to yuŋ ŋɔ din garila ka yɛn. Yuŋ ŋɔ yaha. Yuŋ ŋɔ. Ai, ma yuŋ yuŋ ŋɔ yaa nyɛ ti ti yuŋ club ma tin chani shɛli maa. Di lan duɣi kama a yɛ binshɛɣu man ti yɛn mali din chani ka di lan duɣiri yili ŋɔ. Kama m ba zuɣu. A mi ŋun o nyɛ Dagbaŋ doo ŋɔ yɛla chɛ pam ka chɛ ma nyɛ ŋun lan di kuli chaŋ ka to a kuli yɛn duɣi nyɛ mɔri ma ka ŋmaagi o maŋa. Ka lee bi ŋmaagi. Ai. Oi. Chaɣa na darigi ma. Maa yaɣaya. Mama, mama mi ya ka lɔɣu maa maa to. Eh, to. Ni yo ti ŋɔ. Ma ko ti pa pa ko ŋuna woi. Bi ti niŋ ŋahigila bee doli ka ni. Mana mana la. To. Hai, hai, nyini. Kamna. N lab na wula ni o kpɛrila duu ka a ni. Eh, n chani noli. Ya, nyina. N ba n kpɛrila duu. Abe, kpɛ du dini. Lab ti ʒili. N lab to nyɛ m busim yɛltɔɣa. Ka busim shɛli nyɛli, a wula. Ka bia yɛn kpɛ duu ka a ni o lab ti ʒili ni wula. A n waya n buroku n chɛmsi n deei n taabo ka mɛ ka kpahi ka yɛli yɛli di kpɛ taali nyɛli. Bɔ ka o niŋ ka a ni o di kpɛ? Bɔ o o yi bi niŋ shɛli. To nyɛm yɛltɔɣa. Tɛhi ya mɛ a yi niŋ shɛli yi teei yi deei yi niŋ shɛli. Ti ni bi niŋ shɛli di zuɣu ti ku tooi teegi. Wai! Kpɛma kpɛm ka chɛ a. A bi niŋ shɛli wai a kpɛ duu maa ni fiɛbi kuwa. A saha bee diɛma. Wai nimmohi ma nimmohi zaa ka n niŋ ŋɔ maa. Wai yi bi niŋ shɛli. Shɛli na paai ŋubi shɛkawee ni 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 bo m-bala maa m mɔŋ yi yidana a yidan ni dee ka ti yaba ni a bi niŋ shɛli. A yɛn paai maa mimi ka a kuri ka di bini ŋɔ yi ku shili kana dundɔŋ ŋɔ ni a bi diri li ka ti ti a di ka bi taai ka di lahi nyɛ taali. Ee a di ka yɛtɔɣa gbaliŋ ee o ʒila kpe ka yi zaŋ yi shɛkawee na nti ŋubi ka n yiɣisi nyu kom ka yiɣisi kpɛri duu maa ni. Yi bee kpe duu maa ni zuɣu, yi bee kpe biɛɣu ni. Man daa mi ka bɔhi a na ti niŋ ŋun su yaa ban ba lo kpanjɔɣu, ka man su a a mini dee yili ŋɔ ni bihi ŋɔ maa zaaha. Ka n suma maa, m bi mɔndi ka a dira. Ɛɛ, to ka yi zaŋdi ŋɔ maa, a mi ya, ɛɛ, m be a ka za ku dee ti ti dala bindirigu maa ka ti ti di kani. Yi zaŋla, yi, yi kahila yi naba pa taba n-ŋubi li zaa waati. Ka yiɣisi ni kpe duu. To yi gba bee kpɛri duu. Di baa lan daŋ nyɛli. Mma, mo yɛra ni, man ba yiŋ m-bɔŋɔ maa boo? Ka m ba yiŋa? To ka o gba kuli mo ba yiŋa, ti bi chani shɛli, o gba kuli mo ba yiŋa. Ko yi kpe yi dini, Naawuni zuɣu ko ha ka m ba zuɣu yi kpe yi lahi kpe yili o shee je nyɛma m ba bihi. Kpɛma ti kahi a yi ŋmana ka yi yina kuli. Yini, nyɛma, nyɛma, so tilim ma yili o ka nya. Man ku saɣi ka yi zaŋ yi o leei dee n-lɛbi dee Kristimasi diri buniya tam kam. Tab kam ŋɔ maa ka yi niŋdi ma. Naa zuɣu n yi bi nyo yino, naa ŋun bɔhim ma. Yɛn nyola yino ka ti zaa ka ti zaa vuhi kɔnya. No, chaŋ kana. Ai, Odomos, n kanna. Zani ma zani ma zani. Eh, ai. Wula, shiri ko lihimi man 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 ŋɔ man n-su paɣa ŋɔ mini dee bia ŋɔ ni yili ŋɔ zaa ka do kpɛ ŋɔ ka yi ti ʒi shee ka a wuli na nyama. Duwari ka bi bɔri ni duwari ka bi bɔri ni bi kpɛ. A yaɣi lala maa. N ti ku ŋubi shee ka wuli ŋɔ zaa piɛb ka n do kpɛ. A mi ya ka zaŋ ŋmaa ka ti ti di kani. Bi dili laa ka yiɣisi n nɔri dab dab ka dee PK ti ŋɔ maa ni o kpɛ duu maa ni. Mali yo gba ku kpɛ duu maa ni tom ma n su yili ŋɔ n su n su yi mini binshɛɣu kam din bɛ yi ŋɔ di zuɣu yaa yi bee kpɛ duu maa ni yi mi bee kpɛ duu maa ni zuŋɔ yɛn nyoli mi ka di dee ka ti zaa lee vu. N nyɔbo. Yan n kon dabla yilo. Yɛltɔɣa shɛli bɛ daa yaɣi n busu yɛltɔɣa ka a yɛra. Mani. Ka a ku ŋmɛ yili chɛ ka a wee zuɣu. N kurigum jindi. Bɛ ka la. Bari mi ni ma subu mini chɛ ka wee maa. Bɛ daa zuhi ma. Bɛ ka la. To di saɣaya ka take away maa ka a bɔra. M ma ni chaŋ ti dana ti ti o. N lan je yɛla nyaaŋa chɛ ka n ku nyo ka sokam chaŋ o chandi. N nyo ka sokam ku o kpabu. Man yili maa m-beni ka yi beni diri awa dee biɛɣu kam maa. Shɛli ka suhu suhuri. Ko ba mo so mo Suhu suhuri. A yili. N ku sun yɛltɔɣa ka a yɛra. Ihi ihi a yili. N ku yɛn dabi yili. A yiŋa. Ihi n bɔhim a yiŋa. To chaɣ n nyo. Chaɣ n nyo ka so kana. A ni niŋ shɛm maa di bi niŋ. Di pa taali yee. Di pa taali. Man ni pun ʒiya ŋɔ man ka tuma. Man bɔra tuma. Zuɣu yaa. Zuɣu niŋ suɣuli. Afa paɣa man chisi yaa bɔ di mahami. Odomos. Odomos. Ay kuma me. To tebe nyo yilo. Tebe nyo yilo. To chama. Oh, ma ti nyo na. Ka ti ku ti nyo ayi ngabe o. Awai. Kawula. Nyo ŋun yan. Ma daa jiya wahala miya. En to tebe ha nyo. Ka di yɛrila ka ba liri ma maa di yɛrila la. Afa nye be o. Yire mun ŋo sheka we mo ma dina kana la. Mi tuma ne. Hey. Ban ma yɛli. Ban ma yɛli. An mun nyo ma o ba tebe. Ban ma yɛli. Odomos ni saɣaya kulima. Di saɣaya tiŋgbara. Yili wurinda. Di saɣaya di saɣaya yaa bi bɔri yaɣa yaɣa. Di saɣaya. Balma afali kumani saawara kan zaŋ ni ti mali a nyɛ afali kumani o ŋarima yuui tingbani ŋɔ ni pam ka n tiɛhi ni o yɛn taɣami ka o bi taɣara o ni niŋ ma laa niŋsim maa di gari ayi ni ata ti chaŋmi ti karim yaɣa shɛli liɣiri maa di yaɣaya ka afali kumani ti ku zaŋla kɔhinsi bihi ŋɔ zaŋ tim ka ya yɛ din mɔŋɔ maa ŋuna di paai tariga n ni zaŋ la ti mali saawara bahi nyaŋ gba tin karindi maa a karim maa di bi yaha a ku tooi kari gari yina polo shee a ku niŋ wuri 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 maa ka bi tiɛha ni a fa nya tin bɔŋɔ nima ka ti mi a dashi a yi kaba kaba ka a niŋda ka lee ti wurila man ni neesim ti ya yɛn zaŋ la ti zaŋ sɔŋ ka a lihi lala yɛltɔɣa maa puuni ka chɛ o ni niŋ shɛm ŋɔ maa n ku jeeli ŋɔ tingbani ŋɔ. To a fahimma To n bahi a nyɛ yɛltɔɣa shɛli a ni yɛri ŋɔ maa nyin pahi ma m-ma a nyɛ afa Lukmanu yaa ninvuɣ biɛɣu bala a ni yɛli ni yin daa karim karim ŋɔ afa Mahamadu yiŋ maa ni Gbamuna bɛ o to kpali zuŋɔ ŋun na ku yiri maa kpalimbili kɔbiga ka o zaŋna ti tim ŋun na ku yiri ka a kpɛri na ŋɔ kpalimbili kɔbiga ka o zaŋna ti tim nyin nyɛ afa kpɛm yɔŋɔ kpalimbili kɔbiga ka o zaŋna ti tim a mi ʒi karim maa ka n ku yɛli maa a ka baŋsim kpee yi ka daa nyɛli ka n ŋɔ maa ka a yɛn zaŋ niŋ a ni maa to di zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ n ku yɛn yihi o mi nam ni n yɛn chaŋ ka a zaŋ o zaashee maa n yɛn yihi o mi poosimi. Ka a zani nimaani, a yi zani nimaani yaa, biɛhigu maa ni niŋ dɛdɛ. To lala biri kɔɣinitali ka o bi, ka bɛ ti chilim o booni Afa, Afa Lukmanu kuli gbuna n-laai o maa. O daa zaŋla jiŋ ti o ni o zaŋ bihi puhi jiŋli, ni o zaŋ musulinim puhi jiŋli. O ni zaŋ ʒe safu ŋɔ ni ŋɔ, jiŋ tooni ŋɔ, ka paɣisaribila ti so jinjam garita. Ŋun ni lihi o gbuna maa, o naai Fatiha ka yɛn kpuɣi kuli o laa ka tahi ni kuli gbuna n-lahi o aha ni ka di yina. Di zuɣu niŋbuɣ biɛɣu bala. A ni ku yɛli ŋɔ maa, zuŋɔ n zaŋ n nuu dihi li, n yɛn yihi o mi la. N ku yihi o mi ka zaŋ a zali. Ni chɛ ka o baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. Yihimu kparigu maa. Lala ka n ku yɛn niŋ o. Domin a ku tooi zani polo ni karim ka a yi polo ni. A ku tooi karim ka a yi polo ni. Ka a yɛn be sara tooni ŋɔ maa. Nyini n-nyɛ yiŋ o liman kpɛma. Naa sani naa ku o zuɣu. Lala zuɣu a deeri ti ma di viɛli pam. O ni tira laɣ shɛŋa man ni ti a din garita. Wula ka a nyɛ tiŋli mam ka puhiri o tuma ka ŋun yɛn diri garita? A wuhi ma ni neesim. Aliya wula? Eh? Ah, n na kparim. Wula? Eh, di zuɣu din nyɛ shɛm bala maa a kuna nyin doli boli nyin boli mo bahi to Bayi ma nyasa. Bayi ma nyasu pam. A ku di ku di saha ka boli ni boli ni boli doli boligu maa Bayi ma nyasa. nyin Wai to ko yɛri shɛm. Bayi ma nyasu pam. Bayi ma bini maa. Jumunu n n numo chaya. Subhanallah. Bi mo yɛltɔɣa ka a yɛri shɛm. Yunu ku paai. O ku yɛn yɛla ni ŋ maa ka ku ŋ cha ku ŋ cha ku ŋ cha ka di na ku chɛma. Balima ŋun bɔŋɔ yɛn bɛ a kɔbili ni o saɣim maa to maa nyɛ sɔhima n sabi yɛla O ku bayi ma o ku bayi ma o ku bayi ma o bayi ma bini o wa. Subhanallah. Nyini chimo bɔli tɔɣa ka a ti yɛli. Wa o ku chɛŋ ŋɔ. Yunu ku paai na ka ku wa shiri ku wa shiri ka di ku chɛma. Sura jɛri ni zo kpɛha. n waya afa amaru so naawuni so a ku kara ŋɔ a bi lɛm ti ku zaŋ n zaŋ o chaŋ ti tooi laamba laa ka n pun bɔri ni n niŋ ka bi nyɛri shɛhira to a ni bɛni n di shɛhira ŋɔ maa ŋɔ din tooi yi zamaatu ni a nyɛ ninvuɣu suŋ zuɣu o ʒini luɣu shɛli yɛlli ni lan mali yuli a ku tooi mali yuli Bayi ma ju o o ku nɔya di ka juya ka mali jɛmli. Balima ŋun bɔŋɔ yɛn bɛ a kɔbili ni a yuli ni saɣim. A chimo a jɛrigiya pam a mi ni tiŋli maa m-bala. Ju maa ya jɛmli ju o mi bi na. Ti paɣa di bɔri din mali kɔbiri. Ee a a a bi na a ka di ka ju di ni mali ya jɛmli. Naawuni jɛrigu ni ŋuna. Ka di yi polo ni ka vi ka di ka. Ee di ku waɣim. Ku lo kpila din lo waɣila chɛma. Chɛma. Gafara. Eh, wai. Wa alaikum salam. Bismillah. Wai. Wai, marhabu. Wai, mbale mama. Bismillah, bismillah. Wai. Ko ko marhabu. Na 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 yung bia fianga na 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 fa yung na yung maza ti gbeya bo to eh na alaafee ke ti aso polin eh alaafee a nyɔ a yɛn ti nuu di bɛ wula Naawuni zom ti nambɔɣu Ami. Eh, musulinsi daa diini puuni. Di tu ni nir mali suɣilo. To a mi yi mali suɣilo ka ti baŋ ni suɣilo maa a ku maan tooi n gbubi li, a'a, a yi je taali ni kpɛbu, a baligirila a maŋa. N ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a daa ti ma pini ka n taɣi deei ni n nuhi ayi. To amaa musulinsi daalibarika pini ŋɔ maa n ku lan tooi gbubi li, ka yi niŋ kana nti suhi a ka labisi a pini ni nyɛ shɛli n-zaŋ ti a. Domin yɛlimaŋli binshɛɣu ŋɔ maa yɛlimaŋli ŋuna o yaa nyaŋ ma, di mi bi tu ni m bi kana ti yɛla ka di nyaaŋa filiŋ ti beni, di tu ni ti ku zaŋ o na. Dinzuɣu ka n chɛ ka shɛhira beni ŋɔ maa, dinzuɣu ti kulisi o mi na maa m-bala. M ma gba wa a gba mi yi niŋ laa maa gba mi ni a bi mali domin a ni tooi teei ni daa zaŋ bia ŋɔ na ti gbubilira wula ka n daa yɛra n daa bi tam ka yɛla n bala mam yee pirinla din nyɛ yinim di anabaawa ni foli la zuɣu bɛ ni niŋ suɣulo shɛŋa hali ti kani yi gba nyɛla ban ni tooi niŋ lala suɣulo dama yi ni zani bɛ zaashee din daa su n zaŋ bia ŋɔ maa na ti zaŋ taai ŋɔ maa domin m mimi ka a ni tooi mali suɣulo n-deei o n-gbubi o. Afa yɛlimaŋ ŋuna a yɛli ni tinim afanima ti ni zani anabaawanim zaashee lala n-nyɛ li. M bi chihi a noli. To amaa hal anabaawanim maa yi di beni zuŋɔ dabisili ŋɔ, bɛ muni ŋɔ, bɛ naan ku saɣi deeg o. Yaɣi bɛ ŋali ŋɔ, bɛ ku saɣi deeg o. Afa n-ʒiya la, o ni niŋ ma niŋdi shɛŋa, n ku tooi kali. N ku tooi kali. To di zuɣu yaa, a man nyɛla m baɣ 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 n daan ti tarimi n je yu saɣimbu ni ku zaŋ o na ŋɔ maa, o kulimi na maa. Din nyɛ shɛm m-bala. N kuna. Di zuɣu salamu alaikum. Oi wai. Ka ale ka alaikum salam n bala n sani ma. N kuna. Ka alaikum salam n waya. Yɛtɔɣa maa ee wula ka ale bɔri ni man niŋ bia maa. A ni labisiri o ti tiri ba wula ka a bɔri ni n ku tooi zaŋ o leegi m paɣa. Ɛhɛ a mi n ni daa zaŋ o ti tahi. A ku tooi zaŋ o leegi a paɣa to a bɔri a nyin chim o ŋubi ka nyini n-duɣi o. N bala ma bia maa o daa na. Ka nyini n-duɣi o. Sex n daa nyɛ o. O daa na bi puɣisi o daa na be o paɣiri ni ka a zaŋ o ti tahi. Ka a dɔbi o na o daa bi puɣisi o. Nyini. Ka a doo yo o ka ti labisi o Ka daa bɔri ni a filim m bali maa yuli. M be filim a daa beni di shɛhira nyɛ di A zuɣu. bɔri ni a filim o yuli o tiŋ li man muni. Ka o paɣa beni dihiri o vi biɛɣu kam kam ŋɔ maa di su di tu lala. A daa beni ka alikauli maa lu. N daa Alikauli maa din kam mi kana ni ti yɛla yaa ya alikauli maa ti yɛn yiɣisi li zaa m-bala maa ka Naawuni di shɛhira o gbibbi di nyaŋ maa. Ti chama. A daa di zaŋ laɣ shɛli ti ma ni a sarati lala liɣiri maa ti ni daa zaŋ li ni ti ti di m mini m paɣa bɛ daa yɛli ni laɣ jɛpa. Ka tafiki. Ka n ŋɔya ka din ka man bɔra ka din ka man. Dɔlba dɔlba o yɛn chaŋ Asalaati maa ti Hey, no, no, kuma. N paagi ya. O o n di ti do ti ni kuma. N ŋɔ ko ku ni no ku chu. N ni na ŋɔ. Ah, ni ni pa o bu na ya di dan ŋɔ. Ko ku ma yɛn ku ni di ma. Ee, a nyɛ bala ma a niŋ shɛm a mali ya. A nyɛ a niŋ o la ka zaŋ o la ka zaŋ o ti zaŋ shiri ba. Mani. Di ka zuya ka ka ma ʒabdi. Lan bala gba. Di to do kuda gba. Hali waɣala gba din lo. Ʒabdi di to do kuda. Naawuni o na o duma Naawuni ko ta. Kuna amina yan kuna. Ne labisi o na ti ʒili ya. Dɔm yi ku tooi niŋ o ŋɔ ka labisi o na ti gbibili ma. Ne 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 labisi a ti tiba ya. O o na kuna na suma kuma. Zɔri tuwa bɛ wa ti gbɛya zɔri n di bɔrila de n di bɔrila piɛta Mba parisi o kala da sa. Kala da sa ka. Zɔri a ba parisibu a ma parisibu a yaa paɣa parisibu a yab doo parisibu ŋɔ ka bɔri parisibu Taali ka n yɛli maa. Ka ba taali ka oi sɔri a nyini pishi ka yɛn boli ma la a yuli ŋun nyɛ a ba parisibu. N ba parisibu ka di niŋ ka di yɛn mali noli n faai ka n boli zuɣu ma yiŋɔ zaa gbubi li. Wai! Ban ŋun no piɛm ka SRSA zoosi paapu ŋɔ. A kpe n-nyɛ maa, a ba kpe n-nyɛ maa ka a booni ma parisigu. Oo wato ya ŋɔ zaa gbibili mi ka bi yɛli ma, nyɛ ŋun ʒe o tu ni a yɛli ma li ka n wum, domi nyini n-diri ya ŋɔ. A yi boli ma li, binshɛɣu ku tooi niŋ a bee o, domi a ni diri ya ŋɔ maa zuɣu. Naawuni ni bɔhi a. N shɛhi maa laafu. A kpama a boli ma yu shɛli ŋɔ, m bi tɛhi ni to m bi lahi yɛn da. M bi lahi bɔra m bi lahi yɛn da piɛnta maa, to paai pɔŋ kɔhiri li. Ni taɣi shɛli polo ti da maa maa ni dee ni turili n-nya a. Amaa shɛɣili a boli ma yu shɛli ŋɔ, Naawuni ni tim teeku ka di ti zaŋ a mini a yiŋnim zaa naŋgban yini n-chaŋ ka di naai. A ka a barika shee je n-nya. Naawuni bɔhi a. Yuli maa la bolli, Naawuni ni bɔha. M bi niŋ a yɛda ni yu shɛli a ni boli ŋɔ maa. Naawuni ni ʒili a jɛrijaŋa ka ti zo ka di puni shee je yoli daa duri n wa. Na gba, na gba poŋ fu. Na gba poŋ. Na m ba pa ziniya shɛli kam yaa. A no be ka be o sisi n yɔrigu shee je. Naawuni ni bɔha, to m bi lahi yɛn da. A tila nyɛma kpe ni yɛn ka yɛn a tila nyɛma kpe ka yɛn ni yɛn dala binshɛɣu nyin bɔhim ma. Naawuni Naawuni kuya yi zaa na Naawuni bɔha a bɛ yi yuui nyini shɛjɔ Naawuni bɔha shɛjɛ yoli nina luɣisi ka buɣisi o wula bɛ kunya maa yoli o. Koi ka Naawuni bɔha a mini a Naawuni bɔhili ee a mini a Naawuni bɔhili shege o wula alaafee daa duri wa ka bɔ tahigu ba biɛni maa yaɣaya a ku bi nyami to ŋɔ maa ka zuŋɔ bihi ŋɔ maa niŋda ka ka bi lahi paari bi saha ka kpiri ŋɔ maa bipola ŋɔ maa di ku daŋdi kpɛ ŋɔ maa ka yɛltɔɣa shɛli nini tubo bi turila ninkura wula ka Kuri ŋɔ kana ni ti da bini a shitɔɣu ni, ka a gbaai maa ni kuri ŋɔ tu, ka dabiɛm bi mali wula tu o ku tu maa wula ka o tu a a lan bɔhiri ma shɛm nir ŋun ni tuma ka n lan tum maŋa n yɛl a o ni tuma shɛm ma mi man tum maŋ maa A kaya mali halli pam. Chaŋ mali dama a wula wula ka a yɛn tuma la A dee ka parisibu ka o yaa bɔya. Ana puuna. Ya de ye ka parisibu ka o yaa bɔya ka a na ana puuna ka mi ni zabila yuŋ ŋɔ maa. Oo so yuŋ mɔha di bi biɛra ma mi zabila parisibu maa ka ka bani ka bi yihiri bin sabila ni bani bani n diri ŋarima. Naawuni ka a tila bin pihim na zipiliti. Wai aba ma wai n gɔhi a yuui n gɔhi a yuui oi a yuuya eh Din nyɛ bihi mini luhi. Ai aba yoli buri bee pun bura ehe ai di zuɣu ku chɛ ka a daa shili niri ni ni daɣa pɔri ŋɔ ni zaa ka sokam yahi di ŋmari shili ai chɛm wuni. Mbe Faris. Mbe Faris. Dim suɣulu. M bɔri a mi ka a yina shɛm. Zuɣu dim suɣulu m bali m bala. Dama m mina biɛhigu ŋɔ m bi lan baŋ di soli. Di zuɣu ka n yɛli ka di nyɛla n tuma la taali shɛli, a ni yɛli ni tuma taali shɛli. Dama biɛhigu maa, biɛɣuni lan neegi m bi lan mi yɛla soli, a mi na lan yaag o kuni. A mi taali shɛli ka n tuma bee binshɛɣu m bi mi, a ni kul niŋ ma amiliya hali ni zuŋɔ. M bi lan baŋ biɛhigu maa soli. Abba, ti na bi chaŋ shɛli bakɔi na ku bala maa. Ka yɛn vumsi labiri ni o ni ʒi ŋɔ biɛɣu ni yaa bee lee m-bɔhim laɣidira ti yɛla. Nyɛmi a yi lan tom yi n ti amiliya maa din dali maa yuŋ a ni daa ku start lab maa m bi lan baŋ di zuɣu a ku yi a suhu bɔra ka a kuna bee ka a bi kuna biɛɣu ni a mi n diya n nyuya a baɣa kani hali fiila di n tima duu ŋɔ ni ka di nyɛ problem Abba ma ka laa n di tu ni kaman m mini a be a lihirila sambani ti ni daa be shɛm di zuɣu ka n yɛn niŋ bɔra N nya ni tuma taali shɛm ka a yɛli, ka lee tim sambani dama mina ka laa ka ti daa be sambani ni. Binshɛɣu din kuli niŋ muɣisima hali n-ti ku ya, to binshɛɣu bi lan zabiri ma ni. To hali a bi ti ma gba ka n di, a bi ti ma ka n di, di bi muɣisi ma. N-ti paai pumpɔŋɔ a yi ya, a ku kuni yaɣa bee yaɣa bee. Natasha, Natasha, a ni yɛri yɛtɔɣa shɛŋa maa zaa N ŋmanila a miri yɛla. Nua ka yɛn miri ya, man yi di miri ya, naan ku lan bɔhi. A ni yɛli ma hal m paagi ka a kuna m bi tira laadira ka kum ni m bɔni ti ni bɔni maa. Di chɛ ka ya yaa miri yɛla maa. A teei ni kaman a ni daa be a yiŋa, a ni daa diri bindiri shɛŋa, ka di nyɛla mani n-darili na ti tira, ka a piiri a suhuyiɣi bindira. N yɛra ka n darili na ti tira, a mi a ni tooi teei li bee? Maa teeya. A ni tooi teei ni ti ni daa yɛn niŋ amiliya? N ni daa yɛn niŋ amiliya ka n yɛri maa. Man daa bi tɛhiri ni kaman a ni kuna, a na bɔri ni n dihira, ka nyuura, ka suuna, ka yiina. Domi a yɛli yura a ni daa kuli buɣisiri ma, a ni bɔri ni a miriya maa, a di a maŋ shɛm. A tooi teegi a daa yɛli ma ni nyin bɔrimi ni a taɣi taɣibu ŋɔ, ni a bɔri ni a taɣila bu pinaayi din dahin yiŋga. A bɔri ni a miriya maa di ti sheekimi. A bɔri ni kaman nyin daa miriya maa di niŋmi ka biɛri ku. A ni tooi ti ni lala nim ka a daa yɛri ma. N daa bi tɛhi ni kaman a nam maani laasabu kaman a ni kuna, a ni dira. N daa bi tɛhi ni a maani lala laasabu, dama man daa yɛli ya kaman di di nyɛla lala, di daa nyɛla a bela a hankali ni bee a yi daa maani lala laasabu. A ni daa buɣisiri ka a miriya mali yaa ka ti niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ maa, a daa naan ku tɛhi din niŋ maa zaa. Paɣa, a yi bɔri ni a niŋ a miriya ka dira ka nyura, di bi tu ni kaman nyin bɔri ni a niŋ a miriya maa ka dunia zaa ha ka bɛ wumdi damli. Ma bɛ ni tooi wum a daamiriya damli ka di nyaaŋa ka di ti bi viɛla. A yi daa bɔri ni a diri ka nyura, a daa naan chɛ ka ti niŋ a miriya maa soochi ka yikɔna beni ka ti dira ka nyura. Amaa a daa yɛrimi maa m-bɔri ni a miri mali yaa shɛm, a ni bɔri ni ti daa miri di wuhiri yaa shɛm. A daa bi yɛri ma a ni bɔri ni a kuna ka ti biɛhigu ti viɛli shɛm. Ni nyɛ Naawuni maa zuɣu ka a niŋdi binshɛli n-tum ti a ni. suhu ka taɣi ka ti zaŋ tuuta Banim maa daa yɛli ma ka n zaɣisi niŋkuhum, ka n zɔnim yɛli ma ka n zaɣisi niŋkuhum. Zuŋɔ din paai ma ŋɔ, ŋun ka m mali guuri ye. Yee, dooyili zali ma zaa, wayo yɛlikuhum zali ma zaa. Yee, ka n kumdi ka yɛri yee. Oh, dooyili m-bala, m pa taba yɛn dooyili ma m-bala. Wayo, dooyili ma m-bala, n dooyili ka n kumdi ka yɛri yee. Eh, dooyili m-bala. Suna yini ku be nyaango maa. La. Abba tin ku niŋ a bili maa halli ni zuŋɔ kaman kana yim ti pɔhim n lan labina n-ŋɔ a ku gbubila n taali. Ayo mali alaafee ka a dimi maa. Doo ka wula ka a ti pun ʒiya? Ai, ka shɛli. Bole muɣisa. Binshɛɣu bi muɣisi. Binshɛɣu ku tooi bi muɣisa. Zubaani, yɛla, yɛla maa pa yaɣi pumpɔŋɔ. N tɛha man daa ku niŋ amiliya maa hali ni zuŋɔ, man bi lan nyɛla nyee n-vuhi. Hal ka Naawuni zuɣu ka n yɛri ŋɔ. Pumpɔŋɔ yi dan maa, Naawuni zuɣu a mi o daa lee guurimi ni n kpɛna dundɔŋ maa ni ka o pili lala bini maa bee wula? O nini kuuya pam. Zubaani hali dibu ni nyubu ka di nyɛ problem. N zo ka amiliya ŋɔ daa wuɣi yaa shɛm ŋɔ maa ka a ti bi nya nyee yɛn vuɣi dundɔŋ maa ni. Ma hali di yi daa chɛ yaa maa wuhibu di daa naan so. Pumpɔŋɔ yi dan maa ye man dibu ni nyubu ŋun bi mi man ni diri shɛli o bi mi ni nyuri shɛli. Biɛɣu mi ku neei ka o zaŋ gbali maa n-sa tiŋa n-ye ka o ni tooi gari dibaata sambani ni bɔɣa n-di bɔɣa n-nyu. Ayi, bɛ di ti yɛri o ku kana ka n gba mini o ku di ti maŋa ti du kani. Oi Sadiya, a mi doo ka m be ni la bee man dini la? N zo yiri daa mi ni n ŋɔ ka o be. Man daa naan ku saɣi ka o mirina n-yɛn dundɔŋ ni bɛ di siri o yina ti bɔma hali ti niŋdi maa mi. No, man liiga kubili ŋɔ lana m paɣi Naawuni. Paɣimi Naawuni. A gba zaŋ di fiila shɛli ŋɔ maa di kani bɛ mi nyɛ liiga kubili. Man chɛli. Ka che ma ni kuna yili ŋɔ hali nti paai ni paai nti paai dabisi shɛli ni paai ŋɔ man dibu n nubu ni n yɛra binshɛɣu kam naɣila m bi bɔrila binshɛɣu ni ku bɔri binshɛɣu din ka o yɛn niŋ ti ma. Kom Naawuni. Naawuni zuɣu ka n yɛri a maa ni ti ku yɛn tabi n jɛri ŋɔ ni bɔri ni ku tabi n jɛri ka o baŋ binshɛ shɛli din muɣisi ma ka n tabi n jɛri maa lala bini maa ka o yɛn niŋ ti ma. Yɛlim ni bi paɣiri o maŋ maa zuɣu. Naawuni zuɣu Aba Aba Natasha ku yuli maa miliya ŋɔ din daa din daa wuɣi yaa ya shɛli ka chɛ laɣishi ka chɛ. N zoba n chani kana ka a teeri chɛli la binyɛra n lan bɔri ni a teeri li yɛtɔɣa kura m bala. Ai o ni ti niŋ a shɛm ŋɔ maa di ni gbaai ma n-ti a yaɣi ka chɛ man yuli lala miliya ŋɔ maa din daa wuɣi ya shɛli ka laɣ shɛli chɛ din ni. Ka kum ti yɛn ku a ka a ʒiya yɛri ŋɔ maa. Kaman a ni diri fiila shɛŋa ŋɔ n-jiri di muɣisima ka n kana ti mali saawara. Ni m mali saawara ŋɔ a gba zaa di yɛn yɛri ma la yɛtɔɣ shɛli din yɛn chɛ ka n suhu maa ka a lan ʒiya n-duɣiri n suhu a ni yɛri shɛm ŋɔ maa n suhu ka a duɣiri maa. Ɛhɛɛ. Man fabili mi ka chɛ o ni yɛn niŋ lala ŋɔ o bi mali. Ka chɛ amiliya maa din daa wuɣi yili shɛli ŋɔ maa, Natasha, Oi! N saɣiya m paɣi Naawuni ni liiga kubili ŋɔ lana. Dama ni mi ni yɛn kamina n-ti yɛra ka a yɛli ma yɛtɔɣa maa, amaa pɔpɔ ŋɔ a turi ma m ma ni kuli. Ka chɛ ma ni mi ni kana ti yɛra ŋɔ maa, a gba yɛn diri ma la hankali yɛtɔɣa ka a ti yɛri ka man doo maa kuli maa kuma Naawuni zuɣu. Zuŋɔ biɛɣu ŋɔ n-nyɛ a bi di. Ai, di zaa o ni di. Mani n-chɛ ka a yɛri ka n suhu biiri ŋɔ maa, di ni zaa o ni yi o na bi kuna binshɛɣu man bi lan nyari shɛli. Nyama, n zo ba ni daa ku be n yiŋa ka o niŋdi binyɛr shɛŋa maa, man ni ku kuli doo ŋɔ yiŋa, man kobo, kobo jinjɛm di bi lan lu mini doo maa sunsuuni. Mani n-chɛ ka a yɛri ka n suhu ŋɔ maa. Ni ŋuna n-doo chɛ a ni luɣi ti nyɛ nyaani nyɛ laɣ shɛli ti a ka a lee zaŋ chaŋ ti da bindirigu bia ŋɔ. Ai, man ka pili. Bindira ku pali du ni ku bɔri shɛli din ka yɛn di. So nyin deemi ŋɔ maa a ni chaŋ a ni bo bindirigu. Ai man ŋuna liiga kobili maa zuɣu n ku mi n da bindirigu maa ni. Bansi. Mistake n daa bala ka n daa yɛli shɛm maa. A gba ku chɛrila mi di yɛtɔɣa kura ŋɔ ka nyin ku gbubi li. Ai man fabili mi n niŋmi suɣilo. Naa mini ma mina ŋuna binshɛɣu n kani woligi ka a gba n ti ku lahi ka a diri fiila shɛŋa. Ka mi yɛtɔɣa kura ai a zuɣuri n ku kpa a ni niŋ ku dili ka di diri. Natasha nyɛ nyabu. Abba wula ka a niŋdi shɛm maa zuŋɔ dibaala m-bala ka a be sambani Abba nyama ti kpɛrila yiŋ tam shɛm a ni ku yi daba ashɛm maa zaa sipaasi ŋɔ ka a ti kanna ka lala wula ka a bɔri li. Natasha, a bini ŋɔ maa di pa di pa ŋun noli yaɣi. A yi mani, ma mi bɔri zuɣu biilim biɛhigu puuni. Ma soli ka Naawuni ma la. Lala chandi, man pun chana lala chandi hali ka ti bɔhi a kuna yili ŋɔ. A ku tooi kuna ti wuhi ma ni ni chaŋ lala. Man chani gba m-paari goya ka kunna. Ma ni tooi yi m-paai goli nti kuna, so bi tooi wuhiri ma lala. Tuma chandi shɛli mi beni. Di chɛ ka n yɛri ka a yɛra, di a soli kanna a yɛli ma lala. Soli kanna a ku tooi zaɣisi ma. So mi ka n wuhiri ma lala. Ma yɛtɔɣa yuli ka a yɛli ma maa, ka daa nyɛ yɛn zaɣisi ma. Eh, nyɛ yɛn zaɣisi ma. Ma ni yɛli ma, ma ka taali ka. Ka taali ka a yɛli a ni yɛri a bia nyɛma ka a wuhiri ma lala. Eh, a ni yɛli ma yɛtɔɣa shɛli maa chɛ ka di zani a tariga. Ka lala m-bala. Ka pahimi suhuri yɛtɔɣa, yɛtɔɣa yuli ka a yɛli ma maa. A ni yɛli ma yɛtɔɣa shɛli, a ni kuli lihiri ma maa a yiŋa n-kpee beni. Eh, a yi yiri yuri ni ni binshɛɣu, a bi paɣiri Naawuni ni a ni nya du viɛlli beni, a yiŋa n-duŋ o ti ti o di beni. Ka a tum taali yɛtɔɣa n-yɛli, a nya zuŋɔ, eh, a nya zuŋɔ, a yɛn kuli la a yiŋa. Ma mi bɔri zuɣu bia yɛtɔɣa. Ka lala yɛtɔɣa ka Ka lala yɛtɔɣa ka, ka, ka lala yɛtɔɣa nyɛla wula? Lala yɛtɔɣa nyɛla ka lala yɛtɔɣa n-nyɛli. Ka a ni yɛri ma yɛtɔɣa shɛŋa maa, so beni ni a yɛli ma lala? Eh, a kuli lihi ma maa, a yiŋa n-kpe beni. Yɛtɔɣa yoli m-bɔŋɔ. Wula ka a yɛn wuhiri ma ni ka n yi yuui ka n yi niŋ bɔni ti ni bɔni maa? Lala ka man kul yiri hal ti bo a ku ka n yɛn kuna ti wuhiri ma ni kaman n di lan yi, a ku tooi wuhi ma lala. Man mina ti kpɛmi saha maa. Di tu ka ni a paɣiri Naawuni, a ni nya du viɛlli beni n-nyɛri garo tooni maa, a yiŋa nɔri ti ti bi beni. Ka a ni tooni gari shɛli zuɣu maa, a yiŋa lala garo ti ti o di beni. Ka a na nyɛri du viɛlli tooni ka nyɛri garo tooni ka ku paɣi Naawuni ka ʒiya wuhiri ma ni ka n N yiri ti yuri, ma mi bɔri zuɣu bilim biɛhigu puuni, ma mi bɔri zuɣu bilim biɛhigu puuni. To a yɛ zuŋɔ, ma mini a biɛhigu din naai maa, di zanila tarigi maa. No, m mi bɔri zuɣu bilim, a ni kuli a yiŋa ka n nyɛ kaman ka n suhu maagi bee kaman ka n nyɛ suhudoo di so a ni bɛn biiri n zuɣu shɛm maa. Wula ka binshɛɣu kam, saha shɛli kam, a simma bahi. O yɛn kahila a nɛba. Yɛlima la ku chɛ ka suŋ zani a tariga. A suŋ. Bɛ tarigu zee ka bɛ ka